Athe kedamtang hini sari din aphrang akehai Numal Momin, Bokajan MLA, lamthe kepaklang pon Karbi Anglong News Channel mate Portal News along alangli keningje pon alam aputhaksi nelitum pini laso a-rally mate laso amaiphi kekai pon nangkok. Athe kedamtang nini nithom aphrang Doctor mate Numal Momin MLA alangli keningje pon Karbi Anglong ke Article 244A kopi apotsi kehang nanglo, pi apotsi kehang nanglang? Ade, pi apotlo kehang nanglang? Article 244A ke pi apotsi kehang nanglang pu alamthe alangli keningje ke Karbi Anglong ke medical college, nane engineer college, nane veterinary college do-etlo ke. Konane la cancer hospital, lapente konane terrorist ta ekdom mane chingki chethan pen solve-etlo ke pusi alangli lamthe kepaklang. Article 244A anta soselo pusi alangli keningje. Kona a-right pensi alangli keningjelo je, alangli Numal Momin keningje. Langdam tho. Ilitum lake party alam ta ilitum pudamde. Athe alangli inut Numal Momin ahin pensi keningje. Kedamtang nini nithom aphrangsi ningjelo. Athe pudam lamdam senang. Ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang alangli ko-an aningkan pen lone, ningkan 30 40 sose Hemprek apharman alangli kechesong. Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok, alangli Team Karbi Anglong pen chenglok, alangli ahin pen chenglok, ko-an lone Autonomous Council mate Article 244A nangji pu along kecherapdun pu alongsi ako puthot Bokajan MLA dak Article 244A kopisi kehang nanglang? Take development si do-etlo pusi kipu. Nane mo pen pulo ke, veterinary college to, nane medical college do-etlo ke, kopisi Article 244A kehang nanglang? Alangli koson a-right pensi keningje ko, mane ahok konat pensi kelonglo? Ha? Kona ahok pensi kelong laso amonit? Karbi Anglong nangdodun chotsi pudamlo pote alangli kopilo? Alangli ta inut Scheduled Tribe amonit. Rengma. Rengma, inut Rengma amonit. Oh, Garo amonitsi dak alangli ta Scheduled Tribe amonitlo. Je ladak Karbi Anglong along alangli ta chinilo. Scheduled Tribe amonitlo di. Kopi ason je dak Article 244A kopisi kehang nanglang je amuk medical college nanglang, amuk nanglang pu, ha? Alangli keningje adet chiklik nanglang. Lapente alangli pilo alanghan ilitum pu-i. Karbi Lo Charli Asong pen ehem nangdochot. Mo pen kadokave ta sop ta ningjelo. Ehem nangdochot avosi, ehem pangrengchot avosi, sangplor kechopi avosi iphan ako mek nangkangthok. Laso amonit ason son pasi itum accept ma dak Karbi Anglong aphan? Accept un-e ma? Lasi lason son amonit aphan ke accept un-elo. Kar-i kemang ke lahenlo itum ke. আমি আজি এই